inyigisho Radio Maria Burundi iziratanga ziraza zirakabura ukwemera kw'abakristo. Ubura Radio Maria Burundi iyungura abatari bake cyane cyane abo bataza guhaha ngo basumira ahandi batega ibibasanze aho bari. Mbere mu nama y'abepiskopi katolika b'i Burundi turarajwe ishinga nuko ico gisata cotera kijibere. Radio Maria Burundi n'ibisata byo kumenyesha amakuru muri diocese no mu nama y'abepiskopi dusanga ari terambere rikenewe. Bahiro mwepiskopi uno munsi Radio Maria yahimbaje isabukuru y'imyaka 22 iriko irasamiriza inkuru nziza biciye kuri uwo muhora wa Radio Maria, ariko kandi vyongeye ino diocese murongoye diocese Ruyigi niyo yatewe iteka ryo kwakira bino birori. Mbega mwiyumva gute kuri uno munsi w'ino sabukuru ya Radio Maria Burundi? Twebwe vyaduhimbaye mbere byatanguye kuduhimbara batubwiye yuko ari twebwe turamukiwe ko iyi sabukuru yoberino. Sinari kumve mbere babivuga kubera ko iyo bibereye Ingozi bikabera mu yandi madiyoseze tuba turiko turacurumba mu bindi. Sinari bwumve ko baza baragendagenda mu madiyoseze. Bavuze rero ko bazozino twarahimbawe, hanyuma tuca tubabwira ko boza bakatwereka ingene twobitegura kuko byaduhimbara kubera ko tugize iminsi twumva neza Radio Maria Burundi kubera bashinze icuma hariya ibirime kigatuma twumva amajwi naho tutahora tuyumva, bigatuma rero tugira tuti igikorwa ca Radio Maria Burundi bitwoshobora kucirengagiza kuko ubu twarumvise ico Radio Maria Burundi itumariye, kuko abandi bahora bagira bati Radio Maria Burundi nico itumariye cyane cyane abantu batavimuhira bagwaye nuko canke abandi bafatiriwe n'ibindi bagomba kwimara ubute bakumviriza ibiganiro bifise akamaro gasumbirije atari cyo kimwe n'ibindi. Novuga mujejwe cyo gukuza imitima, iyo ntererano mubona ari yihe gushika no munsi Radio Maria nk'umwungere nk'umwepiskopi afise ubusho arongoye mubona iri kiterera iki? Urabona Radio Maria Burundi ifise ibiganiro byinshi. Urashobora no kuyisaba ukajyanayo ikiganiro ushaka ko abantu bumva bakacumva ari benshi muri diocese, mugabo n'abandi atarabo muri diocese bagashobora kucumva. Rero ahanini ni mugabo uravye mu by'ukwemera inyigisho Radio Maria Burundi iziratanga ziraza zirakabura ukwemera kw'abakristo. Si ukwemera gusa, nakare mu misa nabivuze, hari n'ibiganiro bijanye n'iterambere usanga biri muri Radio Maria Burundi bigatuma bikaburira abantu batari bake kwisuganya kugira ngo barabe ko botera intambwe bisunze ibyo bumvise. Radio Maria Burundi kubera ko iri hafi y'abantu, ibyo bigisha bituma nabo batera intambwe bakigirwa imbere mu iterambere ry'umutima n'iry'umubiri. Mbere nibutse ko muri iyi minsi urabona mwaka uyu twebwe twahimbaje yubire y'imyaka 50 diocese imaze ihagaze ishinzwe. Twari kuyihimbaza mu mwaka wa 2023 mugabo kubera ko uwo mwaka
uhurirana n'amayubire menshi y'amaparuwasi duca turaringaniza kugira tuti izi paruwasi zizogire yubire muri uwo mwaka, izi zindi muri uyu mwaka, hanyuma diyoseze iherukire. Rero twari dumaze iminsi tuhimbaje yubire ya diyoseze imyaka 50 kugira tuti rero ko Radio Maria Burundi iriko iribuka imyaka 22 igomba kurondera ingene yotera imbere ifashijwe n'ivyiyumviro by'abakunda kuyumviriza, rero niho bagira ati izotungura Radio Maria Burundi, irungura abatari bake cyane abo bataza guhaha ngo basumire ahandi batega ibibasanze aho bari. Ino sabukuru y'imyaka 22 ya Radio Maria mu gihe ari mwebwe muramutswa mu igisata c'inama y'abepiskopi Katolika kijejwe ivyo kumenyesha amakuru hamwe n'imibano, mbega mubona ibimenyesha amakuru cyane mvuga ngo biza bishigikira ukwemera muri Eklezia Katolika, mubona intambwe bigeze ko uyu munsi ari iyihe canke ni igiki muri ko muratekanya kugira ngo iryo tangazamakuru mugabo rishigikira n'iterambere ry'umuntu muri rusangi, le développement de tout homme, kugira ngo bibandanye bitera imbere? Icyo navuga kuri ico nuko bwa mbere mu nama y'abepiskopi Katolika b'i Burundi turarajwe ishinga nuko ico gisata cotera kijibere, kuko turavye mu buzima bw'ubu mu bikorwa mu butumwa turangura, abantu bose barangura muri Eklezia, ntushobora gutera imbere ico gisata naco kitisumuye. Aho ni ku ruhande rw'inama y'abepiskopi. Ku ruhande rwa diyoseze naho twari twamaze gufata intumbero yo kuraba ingene twitonze buhoro twoshobora guteza imbere ico gisata. Ni ukuvuga rero tugiye kugereranya ivya Radio Maria Burundi n'ibisata byo kumenyesha amakuru muri diyoseze no mu nama y'abepiskopi, dusanga ari iterambere rikenewe. Turabona abantu bamwe mu madiyoseze amwe tubona yuko bariko baratera intambwe, bariko barisununura, natwe tukagira tuti tugerageze turabe yuko buma amaguru mu nyuma na twebwe bidufashe guteza imbere ibindi bisata, kuko igisata cyo kumenyesha amakuru, cyo guhanahana amakuru gituma wungura abandi wongera wungukira ku bandi. Turabakengurukiye, murakoze neza, kandi ndabashimira kubera ko muri uyu munsi mukuru mu bigize iminsi bikorwa byo gutegura umunsi mukuru kongera ugahimbazwa, n'icyo gisata cyo kumenyesha amakuru cyaragize icyo kimara, none mutera imbere nk'umuzingi. Murakoze cyane. Yego.